Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 24 tarík, 3 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onorá beggúnoré istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor dhak duniyar somajoré Rohingya ókkol tará decót tará wafes zai faribár. Bangladec ar Myanmar Naf doriyat máze BGB ekzonor moot. International Labour Organization, ILO r sanction Bormar zulumkur military sorkaroré. Myanmar Arakan State Buddhong cóoror máze terrorist Mog bagi AA kissú asé dé Rohingya ókkolóre tarár górottún neli zaibálla order goijjé. Hóboror kúlasa. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doktor Muhammad Yunus Rohingyar mamalaré fáisala gorí felaibálla ar Rohingya ókkol e Arakan State or máze zar zar farar máze zar zar góror máze te te wafes zai faribálla becá beci kucíc ókkol goríyoré aiyé dé yíanor máze muúntun háitbaror International Conventions on the Eliminations of All Forms of Racism, Discrimination or mocuwara solibó dé íbat máze hás goríyoré Bangladecót máze over 1 millionor uore Rohingya ókkolóre sáhara diyé dé ítarar mamalaré fáisala goríbolla ar tarár zedún hókottún mahárum gorí felaiyé hókinnín faiyóre zaibálla ar énnilói có Arakan State or máze tará wafes zaigói fare fán cántir sáte cera goríyoré zaibálla aros goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bangladecór BGB r ofisar ekzon Muhammad Belal buli hoiyóre, ze niki háijjona ekkán bot Rohingya ókkol Arakan State ottún Bangladecót aizar goidde cómot máze asimmit gólor gólloi dé yían e Bangladecór BGB loiyóre héndilla e Naf doriyat kissú masoiya asé dé ítara loiyóre basai tói giyé dé cómot máze e BGB ítar moot óiye buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla 23 taríkot máze ítar mora gare faiyé buli hoiyóre elan goijjé. Íte ítar zibonoré bahádurir sáte mozlum Rohingya ókkolóre basade cómot máze zibon de felaiyé dé buli hoiyóre aró ítar baháduriré ar ítar kurbani diyé dé yíanoré añára hámickam yad gorí goríyoré zaiyum buli hoiyóre Rohingyar torfóttun hoiyé. Héndilla hás goríyoré hóde añára bicá bicí ocánti gorí dé e Belalor femililla uddúni ar ítar adujja ekzonollá íte ítar zanoré háraiyé dé ennán cúdumattro ítar femilir hoctho no, bolke añára zetará insaniyotor hókollá ham goríyoré zair, ítararó becá bicí ferecani buli hoiyóre hoiyé. International Labour Organization, ILO r sanction Bormar zulumkur military sorkaroré article 33 mutafek. E sanction maijjé dé íbat máze ILO r uggwá branch CTUM, Confederations of Trade Unions Myanmar Deputy Secretary General Phyu Sendar torfóttun bicí sáf goríyoré buzái diyé, zennán niki e Bormar military junta sorkare anare kóf gorónor forilóta Bormat máze cánti hóde ennán furai giyói. Aró tará dhákor dec ókkol loiyóre hás átiyaror códori ókkol goríyoré e hás átiyar íni loiyóre Bormar behusúri fablik ókkolóre bicí zulum ottasar goríyoré aiccé. Hás goríyoré CTUM or Secretary General torfóttun aró ennán hoiyóre giyé dé IIM or loiyóre Investigative Mechanism for Myanmar, IIM loiyóre miliyóre hé Bormar juntaré zulum goijjé dé ínor cásti diyóre zaibállai tattát kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre elan goijjé. Myanmar Arakan state or mazé terrorist Mog bagi AA olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore héndilla beca beci zulum ottacár goríyore aiyér, héndilla Arakan state Butidong cóorot mazé Diyan farat kissú asé de Rohingya ókkol fara ínin óilde Fedan Ali de fara. E fara edin iyanot kissú kissú Rohingya ókkol asé de ítarare ítarar górottún niliyore zaibollai héndilla dhákor farat mazé zaiyore tákibollai terrorist AA torfóttun order goijjé. Héndilla aró terrorist AA e Arakan state ot asé de kissú Rohingya ókkol ítara górottún nelai donor fore ítara gura gara duan ókkol goittó de íninó terrorist AA torfóttun seng gorí félaiye buli hoiyore elan goijjé. Héndilla hás goríyore Butidong cóorot mazé asé de olfo goríyore Rohingya ókkolore terrorist AA torfóttun héndilla lattat dhoilla bodhoilla bahana ókkol lagaiyore zulum ottacár goríyore aiyér de héndilla yó hóbor faa giyé. Héndilla e cómo iyanot mazé terrorist Mog bagi AA kissú asé de Rohingya ókkolore Arakan state or mazé beca beci zulum ottacár goríyore aiyér de cómot mazé Bangladecor sorkare terrorist Mog bagi AA loiyore miliyore Rohingya ókkolore terrorist Mog bagir átot mazé wabes dibollai saádde enna namumkin buli hoiyore Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun elan goijjé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.